les presento el Amazfit GTR, la versión de 47 milímetros. Empecemos primero por las características de este Amazfit. Tiene Bluetooth 5.0, su resolución de pantalla es muy hermosa, el tamaño de la pantalla es de 1.39 pulgadas, es un rango muy bueno y su modo operativo es táctil, todo táctil como debe ser. Tiene una RAM de 16 MB, una ROM de 40 MB y este es impermeable y resistente al agua. Sí, un punto al favor, tiene calificación IP5ATM, que es hasta 50 metros, que ya les iré diciendo. Este tiene tipos de alertas como para encontrar el teléfono, rastreador de salud, el monitor de frecuencia cardíaca, podómetro, recordatorio, todo lo que ustedes han escuchado en un smartwatch. Asimismo tiene sus notificaciones, función de control remoto para lo que es música. Y lo más esencial que ustedes quieren saber es la batería, que es de 410 mAh. Se demora en cargar de 1 hora y media a 2 se carga este reloj. Su material son hechos de cuero, aleación de aluminio y el tamaño de la esfera es de 47 milímetros. Tiene un peso de 0.0620 kilogramos. Hasta ahí lo más básico que ustedes van a saber de este reloj. Sí, es un reloj inteligente, muy bonito, muy elegante. Este reloj llamó la atención porque dice que tiene 24 días de duración su batería y 145 días de espera si tú al smartwatch lo dejas en stand-by. ¿Qué quiere decir esto? Que no lo utilizas, solo lo has dejado prendido y está por ahí y te dura esa cantidad de días. Esa fue una de las características más novedosas y que más llamó la atención a partir de su diseño elegante que combina con trajes para reuniones, para fiestas y te dan un cierto atractivo al ponértelo. Esta pantalla de 1.3 es una pantalla AMOLED HD, se ve muy bien en el sol, no hay problema. Tiene 326 ppi, tiene hasta 100 diseños del dial, o sea, la interfaz, el gráfico para que ustedes vayan cambiando desde la aplicación. Tiene 12 modos deportivos, de los que este reloj se refleja más en deporte, salud, por todas las aplicaciones que tiene y les integra este Amazfit GTR. Tiene para ver el clima, ver quién te llama, control de música, las notificaciones en las aplicaciones, recordatorios en venta, despertador. Puedes encontrar tu teléfono por medio de que te haga sonar. También puedes hacerlo desde este smartwatch. Tienes una brújula, un cronógrafo y un minutero. Para que tú puedas iniciar tienes que hacerlo junto con la aplicación que te dan en las especificaciones o en los manuales para que los descargues. Esta aplicación de Amazfit donde tienes que activar tu Bluetooth, tu GPS y tener conexión a internet para que puedas acceder a la configuración y se te vincule de una manera inmediata con el teléfono. Y ahí te va a registrar todo, ya sean los pasos. Ahí vas a poder cambiar las interfaces porque tiene más de 100K, porque tiene hasta 100 caras para que tú te puedas divertir cambiando de acuerdo a la ocasión donde tú vayas.